bakunzi bacu makomeye mumeze neza. Ego ndi kumwe n'umugenzi wanje Augustino. Augustino kanubwiye amakuru. Augustino cyari. Augustino cyakwe yararejo n'ubundi kwari kandi bazora ibihe bidashira. Ya. Aracakora. Okay, ndabashimiye rero abantu mwanyifurije urugendo rwiza. Abantu mwanyifurije ibihe byiza ndabashimiye cyane. Nungutse akantu. Ukuntu umuntu ashira akantu kuri statue hanyuma ukakaraba ukumva umujinyo urinjiye muho biva ko biba byatanguye gute ukabona statue y'umuntu ntiyagututse ukumva umujinyo urinjiye biba byaje gute uwo muzi uba wahereye hega nawe shaka mu mpe inyinshi mwebwe bikunda gushikira reka inzigo abasoma Bibiliya bavuga ngo wanka mugenzi we wundi n'umwicanyi. Rero uwo mugera w'umwicanyi nyimba muhise kuba abasase n'abasasina sinzi reka ivyo bintu reka iyo nzigo kunda na wana. Hanyuma ikindi nashaka ndagutera intege wewe wanka ubona stati cyangwa ukanka umuntu atacu yakuvugishije ndagutera intege cyane kuko amafaranga ugiye kuyakoresha wivuza istombe ubandanye ubishiremo umwete muganga ukarakinira ayo mafaranga yawe. Ariko rero ndaguhanuye genzi byo shaka ugisa ariko nivuga usanzwe iyo uyu mugisha mugenza wawe uzi wawe oh my god sorry sijenda uciye bakunzi sijenda uciye rero nuko hanyuma nuko vyama bimeze ni vyiza kandi burya ukuri ngo gushira mu kuyaga ariko inzigo abarundi turanga na gati yacu ukabona stati y'umuntu aho kumwipfuza ibihe vyiza sivyo gusa ukabona yambaye agahuzu keza gacumengo ubona turira nati ivyo ubihera uraze Rusifera yabonye ari mwico byarangiye yagiye kuzimu. Ndaguteye intege rero nimba uri muri iyo nzira wanka guhindura naragutegereje kabisa usangira uwo mwoto. Sawa rero mugire ibihe byiza turabakunda cyane peace